อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่เราได้มาร่วมในการประชุมนานาชาตินะคะของสมาคมครูสอนภาษาฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีการจัดประชุมนานาชาติด้านการเรียนด้านการสอนภาษาฝรั่งเศสในหัวข้อนวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสที่โรงแรมปทุมวัน Princess นะคะในการประชุมครั้งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชิญแขกรับเชิญที่มาเป็นผู้บรรยายพิเศษในครั้งนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียน École Nouvelle de la Suisse Romand ซึ่งเป็นโรงเรียนที่องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรารวมถึงรัชกาลที่ 8 ด้วยนะคะได้เคยเล่าเรียนนะคะที่โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งในวันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษท่านและในวันนี้เองนะคะเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้ที่ดูแลการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งทีเดียวที่ทำเพื่อเป็นการถวายให้แก่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราด้วยนั่นคือท่านเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยคุณอีโวซีเบิร์กค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Mr. Ambassador welcome this is an honor on to have you on our program today Thank you very much for inviting me. It's a pleasure to be on the program. with my great pleasure so first of all I would like to please tell us about the reason for inviting all the lecturer including the director of the École Nouvelle de la Suisse Romand, that's right. That's correct, yes. It's yes. quite long name. To Thailand, visiting to Thailand. And, our contribution from the Swiss side is actually to invite the director of the school where the late king and his brother and his sister went to school while they stayed in Switzerland in Lausanne from 1933 until the late 40s actually. So this is a very special occasion. Yes, I think it's a nice touch to have. Very, very so impression. Could you tell us more about the royal life? His Majesty spent life in Switzerland. How about this in Switzerland? Yeah, I think it's a very special relation that we have between Thailand and Switzerland based on the long time that the royal family with the princess mother, the two kings and their sister spent in Switzerland. They were at a young age when they moved to Lausanne in 1933. They spent their youth basically, their educative years there, and they spent it not just, I think, in a very happy environment, in a very relaxed environment. They went to school, they did school trips, they went skiing in the winter, they enjoyed the lake in the summer. I think the late king discovered his passion and love for music. So it was a very, I think, a very happy time that they lived there. We hope so. We hope so. We feel very close to Switzerland because of them too. It's just like the second home for our beloved king. So we will have to break for a while and we'll come back and talk about the monuments and about his home in Switzerland. What this home used for now, something like that. We'll be back again. เดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับท่านทูตสวิสประจำประเทศไทยกันต่อค่ะบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงพำนักและศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทั้งสองพระองค์และตลอดจนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลก็ได้รับสั่งภาษาฝรั่งเศสกันเป็นปกติเมื่อเสด็จนิวัตรประเทศไทยเมื่อทรงพบปะกันก็ยังรับสั่งกันเป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่ในปีนี้ซึ่งครบ 40 ปีของการก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสเราจึงจัดการประชุมวิชาการนานาชาติในเรื่องนวัตกรรมการสอนภาษาฝรั่งเศสขึ้นและก็ได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสหลาย
สถานทูตสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์เป็นอย่างยิ่งค่ะเรากลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะเรายังอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยคุณอีโวซีเบอร์นะคะซึ่งท่านกำลังเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันน่าประทับใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิดของพระองค์ได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะและแน่นอนที่สุดพระองค์มีบ้านที่เคยอยู่อาศัยร่วมกันที่เคยทรงประทับร่วมกันกับพระราชชนนีกับรวมถึงในหลวงรัชกาลที่ 8 แล้วก็สมเด็จพระพี่นางอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะคะ Could you describe about His Majesty's home in Switzerland when he grew up in Switzerland and right now what's the house used for? Yeah, when the royal family moved to Lausanne, Yeah. I think the princess mother took some advice in advance, and they found an apartment at number 16 Rue Tissot, Avenue Tissot, excuse me, and it's still there. The house still exists. It's been renovated ever since, but it's a private house which is owned by a private owner, and they stayed there for several years. And the kids, the royal kids, went to school. They went to the École Nouvelle, the two princes. And they led a very, very normal life. They were part of the normal schools. They weren't addressed as princes. They did the regular curriculum. They did sports. They went to school outings. So it was a very normal Swiss life that they. So they were extremely good in learning French. And we just heard that the weekly sort of parents' updates that the school was issuing on the princes and on the late king, they were always excellent. So he was a model student as far as the history goes and the documents show. So it was I think a very good period for them. Yeah, it should be happy time at that time. Exactly. And then eventually the royal family moved on to the Villa Vatana. So that was a freestanding villa which also still exists. It's been renovated, and right now it has been renovated. Yes, still be a residence for Swiss people or something. It's a private house now, and actually when the king and the queen and the royal family returned to Europe in 1961, I believe it was. They did extensive travels in Europe, and the family went along. So the children were with the royal couple. They stayed at that villa. The children spent the summer in Lausanne while the parents were visiting different capitals in Europe. So it was a little bit of a memory that they relived of their times. How about the owner? The owner know that it's very important place for Thai people. It's very well known. It's very well known. They may wonder, so many people, why come to our home or something? It's very well known. A lot of people, not just Thais, they go and visit the 16 Avenue Tissot, also the École Nouvelle de la Suisse Romande. It has a plaque there. The king also studied at the University of Lausanne. It's well recognized. The Villa Vatana is, and actually a few years ago, Princess Sirindorn inaugurated a Thai pavilion in a park in Lausanne, and there are photos existing where the royal family in the summer of 1961 spent time there, and exactly at that space the pavilion is built. So there's a lot of history and a lot of very, very important sort of moments that exist still. Thank you very much for joining us today. It is an honor to have you on our program today. Thank you very much ค่ะ Thank you very much คุณสิริพันธ์ to have us. สวัสดีครับ Thank you very much. ค่ะเอาละวันนี้เสียดายเวลาจำกัดนะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็มีความสุขขึ้นมาได้บ้างเมื่อฟังเรื่องราวอันน่าประทับใจของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จย่ากับในหลวงรัชกาลที่ 8 พระพี่นางที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็พอได้ฟังเรื่องราวแบบนี้เราก็ยิ่งรำลึกถึงพระองค์แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเราก็รู้ว่าพระองค์มีความสุขเมื่อใช้ชีวิตในวัยเด็กที่นั่นนะคะต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านเอกอัครราชทูตสมาพันธ์
รัฐสวิตซ์ประจำประเทศไทยคุณอีโวซีเบอร์ thank you very much Thank you very much. Thank you. we so appreciate this เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำนะคะพรุ่งนี้เราจะกลับมาอยู่ที่นี่กันต่อแต่ว่าเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชื่อว่า École Nouvelle de la Suisse Romande เอาละวันนี้หมดเวลาแล้ววันนี้เราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ Sawadee Ka.